Evet, selamlar. Bugün buzdolabını temizleyeceğiz. Biz bu buzdolabını alalı henüz daha bir yıl bile olmadı ama şu an içerisi gördüğünüz gibi bayağı dağınık durumda. Ben zaten aralıklı olarak camlarını siliyorum. O yüzden bugün camlarla çok uğraşmayacağız. Yine tabii ki nasıl temizlediğimi, karbonat mı kullanıyorum, sirke mi kullanıyorum, o detayları paylaşacağım sizinle. Masanın üstünü komple boşalttım. Şimdi bir bez yardımıyla biraz lekelerimiz var. Onları bir komple temizliyorum. Suyumuzu da biraz alıştırdık. Kaynar su kullanmıyoruz kesinlikle. Hatta ben galiba biraz daha fazla ısıtmışım. Neyse biz dolabı boşaltana kadar bu da biraz daha soğumuş olur. Daha sonrasında bu suyun içerisine bir tatlı kaşığı karbonat ekleyeceğiz. Ben karbonatı ekledim ama karbonatın şu anda çözülmesi gerekiyor. Onu bekliyorum. Birazdan hatta şöyle karıştıracağım tamamen çözülmesi için. Biz bu sırada dolabın içerisini komple boşaltalım. Şimdi buzdolabını biraz öne doğru çekmeye çalışıyorum ama burada takıldı. Biraz daha zorlayacağım. Şimdi zaten şu kenarlar falan çok kötü duruyor. Çekmişken arkasını da mutlaka silerim. Evet, şimdi dolabımızı boşaltmaya devam ediyoruz. Dolaptan çıkanların bir kısmı burada. Bir kısmı burada. Şimdi şu raf alanlarını henüz boşaltmadım. İlk önce burayı hallettikten sonra boşaltacağım. Benim en çok batan kısım burası oluyor. Diğer kısımlarda zaten gördüğünüz gibi çok fazla bir şey yok. O yüzden çok aşırı detaya girmeyi düşünmüyorum. Şimdi hazırladığımız suyla buraları bir ilk önce temizleyelim. Daha sonrasında burayı yerleştireceğiz. Burayı boşaltıp burayı yerleştireceğiz. Şimdi burada hazırlamış olduğumuz karbonatlı suyumuz var. Ben suyu biraz fazla kaynatmışım. Kaynar olmaması lazım. Ne soğuk ne de çok sıcak olmalı su. Ilık su olması gerekiyor. Biraz daha bekleyeceğim. Ondan sonra başlayacağım hemen. Bezimiz bu. Camları çok güzel siliyor. Tavsiye ederim. Markası nedir bilmiyorum ama. Şöyle yapamadım. Zaten mutfak cam. Bunlar için olan bir bez. Camlarda asla iz bırakmıyor. Çok güzel. Şimdi bezimi ıslatacağım. Daha sonrasında dolabımı silmeye başlayacağım artık. Evet, suyla leğenimi de yanıma aldım. Şimdi bu şekilde ilerleyeceğim. Bezimi ıslatıyorum. Ama ben bir eldiven takacağım öncesinde. Bilezzanım. Ben bir iğne aldım da şimdi ilk defa kullanacağım. Çok fazla elim suyla temas ettiğinde çok hızlı buruşuyor. Şimdi bakalım. Şu an konuşuyorum ama hala videoyu sesli mi yaparım yoksa montajlarken sesimi atar mıyım? Fikrim yok. Eğer sesli bir video atarsam bu ilk konuşarak çektiğim videom olacak zaten. Evet, şimdi başlayabiliriz. Dolabın normal şartlarda tabii ki de prizden çıkartmanız lazım ama inanın videoyu çekmeden önce de çok denedim. Geliyor şurada kalıyor. Daha fazla kendime doğru çekemiyorum. Ve bugün de bunları halletmem gerektiği için
Zaten çok detay yapmayacağım, çok kapağı açık bırakmayı da düşünmüyorum. O yüzden fiş çekmeden hızlı hızlı silip bitireceğim. Şimdi. Hemen üst taraftan başlayalım. Şu an karbonatla sildiğimiz için sildikten sonra çıkartıp rafları yıkayabilirsiniz. Ama ben daha sonrasında temiz bir bezle iyice durulayacağım çünkü çıkartıp tekrar yıkayıp kurutup onu tekrar buraya takmaya halimin olduğunu sanmıyorum. Çünkü başka yapmam gereken yine bir sürü iş var. Kulağım çalmaya başladı. Bu sırada bezimizi yıkayalım. Buzdolabını silerken kesinlikle domates evet. Çamaşır suyu, domestos diyecektim. Kullanmamanız lazım. Cif asla, zaten ilerleyen süreçlerde buzdolabında sararmaya sebep oluyor cif kullanımı. Kahvaltılık bölümü pis, sebzelik bölümü daha da pis, onu düşünemiyorum. Zaten bir su daha ısınması, daha doğrusu ılıması gayet iyi olur. Son bir tur daha komple sileriz dolabı. Ben bu sıkarken mikrodalgayla yıkıyorum. Neyse, karbonatlı suyumuz varken onu da hazır sileriz. Bu arada bazıları silerken sirke de ekliyor. Sirkeyi ekleyebilirsiniz. Çok olmamak kaydıyla, ben şu anda eklemedim. Fakat bir tatlı kaşığını geçmemesi lazım. Sirke zaten bildiğiniz gibi asitik bir maddedir. Dolabın yüzeylerine, yani bu alanlardan bahsediyorum, camlardan değil tabii ki de, o alanlara zarar verebilir. Bu da yiyeceklerinizin saklama koşullarına zarar verir. Yaptığınız yemekler normalde 4-5 gün dayanıyorsa, bu alanlar zarar göreceği için sirkeden dolayı daha az sürer. 2 gün ondan sonra niye yemeğin kötü oldu diye kendi kendinize sorarsınız. Ötme ya, ötme lütfen. Az kaldı. Şimdi suyum kirlendi, evet, ama alt tarafı çok kirli olduğu için alt tarafı da öyle sileceğim.
Daha sonrasında şimdi suyum ılıyor, onun altını kapatayım. Temiz suyla bir parti daha döneceğim. Yani zaten artık dökeceğiz o suyu. Evet. Bekleyeceğiz. Dediğim gibi yine bir tatlı kaşığı karbonat ekliyorum. Karbonatın iyice erimesi lazım. Şuna biz biraz hızlandırıp karıştıralım. Zaten çok çabuk eriyor yani. Eridi. Evet. Şimdi bezimi zaten ben yıkadım lavaboda. Alt kısmını tekrardan sileceğim. Hala burada bir şeyler kaldı çünkü. Tekrardan lavaboda yıkayacağım. Alt kısım pisti çünkü 2 seferde önce temizleyebildim. Daha sonrasında temiz suyumla, temiz karbonatlı suyumla tekrar bir tur daha yapacağız. Sonra durulamayı. Bilada'nın eldivenleri de güzelmiş bu arada. Rahatsız etmiyor yani. Şimdi tekrardan karbonatlı suyumuza basıyorum. Ve en baştan tekrardan sileceğim. Daha sonrasında farklı temiz bir bezle durulamaya geçeceğim. Tekrar söyleyeyim, yani tabii ki de buzdolabının fişini çekerek yapmanız lazım. Hem daha az enerji harcaması için hem elektriksel bir şey yaşamamak adına. Fakat ben çekemedim. Ya gücüm yetmedi, kaldım, bilmiyorum. Ya da şu yerdeki artık bir yere takıldım, ondan dolayı çekemedim. Henüz tam bir yıl olmadı çünkü biz 5 Haziran'da evlendik. Yo, bir yıl geçti, doğru, pardon. Biz 5 Haziran'da evlendik ama biz bunları bir önceki sene almıştık. Kullanmaya da ev tuttuktan sonra Şubat, Mart gibi falan başladık. Bir seri geçti. Çok memnunuz, hiçbir problem yok dolapta. Almayı düşünen olursa, sorarsa modele bakıp söyleyebilirim. Sebzeleri bayağı taze tutuyor. Yemekleri de yine aynı şekilde. Bayağı uzun ömürlü.
artık ıslak bezim, kuru bezim. Bu zaten camlarda harikalar yaratıyor. Şimdi hemen kurulayıp dolabımı yerleştireceğim. Çok güzel. Bezi de şimdi buzdolabı temizlediğim için ilk defa kullanıyorum da bez de bayağı harikaymış. Şimdi sildiğim yeri hemen kurulayıp iz kalmaması için. Hali. Ram gibi parlıyor maşallah. Şöyle göstereceğim. Evet, şimdi hemen burayı yerleştiriyorum. Daha sonrasında diğer tarafı halledeceğim. Hadi birlikte yerleştirelim şimdi. Ben yeri almam gerekecek zaten. Üstten alta da başlayabilirsiniz. Şu an bana daha kolay geleceği için alt taraftan başlayacağım. Çünkü diğer taraflar masada. Yine alarmımız çalıyor. Yine kapatıp açıyoruz. Evet. Yani biz hiç limon kullanmayız. Her bize gelen limon almış sağ olsun. O kadar çok limonumuz var ki ben bunlarla ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Artık limonata falan yapacağım yani en sonunda. Bu şili biberi. Bu kadar şili biberini ne yapacaksın, acı yiyor musun diye sorabilirsiniz. Bununla acı tatlı sos yapacağım. Bayılıyorum acı tatlı sosu çünkü. Yani tavuklarla hatta özellikle çok güzel oluyor. Şunu böyle temizleyeceğim diye mutfağı iyice batırdım. Ama kapyosuyla birazdan buraları süreceğiz. Hayır çocuğum dur. Son yani. Tamam, kapan. Kapanabilirsin. Hadi geri açayım. Biberimizi de koyalım. Bu arada market alışverişi yaptım. Marketten yaptığım alışverişler de geldi. Bir dolabı komple yerleştirelim. Daha sonrasında onları da tekrardan dolaba yerleştiririz sizinle. Evet, ikinci kısımda zaten kahvaltılıklarımız vardı. Direkt reçel koymuyoruz, dolaba karışmış. Direkt onları yerleştiriyorum. Acaba bunu da mı yıkasak? Neyse, onları koyduk. Şimdi masadakilerden artık almaya başlayacağım. Beni ara ara göremeyebilirsiniz. Masaya git gel yapmam gerekecek çünkü. Yani küçük şey. Evet. Şuradan aç bitelerimizi de alalım. Yerleştirdik. Şimdi buradan bir göz atıyorum. Daha şunlar var. Neymiş bu kahvaltılık değil. Tamam. Son kahvaltılığımızı da koyuyorum. Kahvaltılık bölümümüz de bitti. Daha sonrasında en üst tarafa ben hep şişeleri falan koyuyorum. Onları bir yerleştiririz sizinle.
Sonra yemek tencerelerim falan var. Onları falan. Ondan sonra bitiyor zaten şimdi. Başka bir şey kalmıyor. Şunu alacağım inşallah, kamerayı sabitlediğim yeri bozmam. Evet. Şunu da ben bir ıslak bezle sileceğim şu kısmı. Yani şöyle temiz ama silmek için sileceğim. Zaten ben aralıklı olarak buzdolabını parça parça siliyorum. Mikrodalganın yüzü gerçekten. İşte karbonatı durulamadan bırakırsanız ne olduğunun cevabı mikrodalganın yüzü. Şey yani nokta nokta benek benek böyle izler var. Şimdi bunu da koyalım yerine. Bunu bu üst tarafa koyuyorum ben. Şişelerimi diziyorum. Gayet rahat oluyor benim için. Şöyle şunları da bir altlarını en azından silsem, kullasam. Bir şey yok gerçi ama yine temiz temiz olur en azından. Evet. Tospik, tospik canım arkadaşım. Keşke müzik açsaydım ama belki videoyu zaten sesle atarım size, o yüzden saçmalamalarıma bir miktar dayanmanız gerekecek. Bunu böyle koyduk. Bunu böyle koyduk. Bir kavanozumuz daha vardı. Bunda reçel olduğu için ve akma eski olduğu için direkt ben bunu tekrar poşetiyle koyuyorum. Hazır bu temiz temizlediğim dolaba. Böyle bir şeyle riske giremeyeceğim. Üst taraf zaten gayet güzel oldu. Şimdi üste koyduğum bir de konserve tip şeylerim var. Bu arada şu efsane bir şey. Çok acı seven bir insan değilim aslına bakarsanız ama tadı çok güzel. Yani böyle ani misafiriniz geldiğinde falan, bu da yine aynı şekilde ama favorim Meksika soslu olan. Bunları böyle yan dizelim. Daha sonra mısırlarımız var, ton balığımız var, onları alacağım. Kapan arkadaşım, kapan. Kapan canım benim. Paketlerinden çıkartıp koymak daha çok hoşuma gidiyor benim. Daha düzenli duruyormuş gibi geliyor. Bunları da üst üste alıp dolabın üst tarafına koyuyorum, arkaya. Böyle yaparsak daha iyi oluşturuyor bence. İsteyen yine istediği gibi sayabilir. Şöyle bir hamurumuz var. Onu da şöyle sıkıştırabiliriz sanki. Evet. Şimdi geldik kalanlara. Bir mısır daha buldum. Bunu da böyle koyalım. Şöyle koyabiliriz bence. Daha sonra zaten artık alt kısımlara geçeceğiz. Ben yemekleri tencereyle saklıyorum. Tavsiye eder miyim? Etmem. Üşenmiyorsanız eğer
Mutlaka bir can borcama geçin yemeklerinizi. Daha sağlıklı oluyor. Ama ben hem çalıştığım için hem de zaten normal halimde üşengeç bir insan olduğum için yapmıyorum. Kapatalım yani. Az kaldı. Hemen bitiyor zaten işimiz. Şuradan şunları çekelim. 2-3 tane açık paketli süt bırakmışım dolapta. Yani kendime diyecek hiçbir şeyim yok. Ve evde tek süt içen, süt ürünleri tüketen insan da benim. Salçalarımızı şu tarafa doğru çekelim. Bundan burada göz önünde olsun. Aklıma gelirse inşallah kullanırım. Tereyağımızı böyle koyalım. Hemen yeşillik varmış burada. Sanki hala gideri var gibi. Bir saatte yapılıyor bununla. Sonra birimiz var. O burada kalsın. Bir de şunu altına kalsın. Şunu yan tarafa koyacağım. Raf kısmı. Orayı boşaltabilirsem şahit. Şimdi şöyle şunun üstüne doğru koyalım. Bir iki şey daha var. Salçamızı yine böyle koyduk. Sus baktım. Ay, ekmeklerimizi de böyle koyalım ya da koymayalım. Ayıracağız zaten bunları. Dışarıda gözümün önünde kalsın ki unutmayayım. Şimdi evet, bakalım birlikte ne yapmışız. Sevgili buzdolabımı ötmeden hemen gösteriyorum. Şöyle kahvaltılık bölümü. Bir kısmı zaten bunun içerisinde her zaman. En çok şu kısım beni mutlu ediyor. Burası bayağı dağılmıştı çünkü. Şimdi artık şu alanı da temizleyeceğiz. Atılacaklar varsa atarız artık. Dibi gelmişler var çünkü. Daha sonrasında komple bir ne yaptığımızı son halini çekeceğim size. Bizle duruluyoruz. Sonra kurulayıp takıyoruz. 3 aşamada. Vallahi bir şey değil mi? Kenarı gitti. Hadi canım. Vallahi. Hiçbir şey olmaz. Parçası orada. Ha, bir şey olmaz kenarı ya. O çok şey Şeyle değil. yapıştırılır o ya. Yani yapıştırmasam da fark edecek. Kenarı zaten kim görür? Hayır hayır. Eli tırnağa gelmez. Eli falan şey yapmaz. Takılır mı eline? Şu eldivenden kaydı herhalde.